Уӕ бонтӕ хуарз. Ачи бон финддӕсӕм регион ӕз уацхӕссӕг Колити Людмила иуазӕгуати ӕрбацудан дессаги хуарз адӕймагмӕ. Сӕлбити Диане, Ногдзауи сӕйраг редактор, зонунцӕ айдагъ Цӕгат ӕма Хонсар Иристони, нӕ фал ма Уӕрӕсей ӕма фӕсарӕнти. Ачи бон мах дзубанди кӕнджан, цӕмӕй ма куд цӕруй сувӕллӕнтти журнал. Де зӕртӕ хуарз, Диана. Ой, изӕр хорз, Люда, мӕнӕ чи кӕсы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Бузныг, абон нӕ студийы уазджытӕ кӕй стут, уый тыххӕй. Диана Кудзон, уотемӕй журнали фиццаг номер райдӕдта цӕун мартъи 64 анзей размӕ, е минкъий нимӕцнӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Люда, ӕцӕгдӕр ахӕм нымӕц уый гыццыл нӕу, уый у ӕнӕхъӕн цард. Ацы аз мартъи, мартъи та махӕн у нӕ уарзондӕр мӕйтӕй иу, уый тыххӕй ӕмӕ ногдзау йӕ гуырӕнбон бӕрӕг кӕны ацмӕй, сыххӕст ныл ацы аз 66 азы. Ӕнӕхъӕн цард куы зӕгъон, уӕд ӕнӕхъӕн цард дӕр нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ фӕлтӕртӕ баивта, дугтӕ баивта, алыхуызӕн рӕстӕджытӕ федта, ӕмӕ уымӕй та мӕнӕн бынтон ӕхсызгон у, абон кӕй ӕмбӕлӕм нӕ ногдзауы бынӕтты ӕмӕ кӕй цӕры ӕмӕ йӕ ном кӕй хъуысы, уый. Минкъий сувӕллӕнттӕ зӕрдиагӕй ӕнгъӕлмӕ фӕкӕсунцӕ нӕуӕг номертӕмӕ, уотӕ куд рауадӕй ма кӕд иннетӕ туххӕй дӕр райфинсун кӕнунцӕ адӕмӕн сӕ мухури фӕрӕзтӕ, сумахмӕ ба ӕнгъӕлмӕ фӕкӕсунцӕ зӕрдиагӕй. Бузныг дын ацы фарстайы тыххӕй. Мӕн фӕндид, цӕмӕй цӕгдӕр афтӕ уа. Мӕн фӕндид, цӕмӕй йӕ рӕзгӕ фӕлтӕр уарзой, ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсой. Ӕвӕццӕгӕн, уый бынтон рӕсугъд нӕ уыдзӕн. Ӕз ӕртӕккӕ афтӕ куы дзурон, ӕмӕ йӕм ӕцӕгдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, зӕрдиагӕй йӕм. Ну, ӕнӕмӕнгӕй уотӕ Ды йӕ дӕхирдыгӕй дзурыс, ӕмӕ мӕнӕн нӕй ахӕм цыдӕр къуылымпыдзинад, цӕмӕй дыл ма баууӕндон. Нӕ ууӕндын дыл, Люда, мӕн тынг фӕнды, мах ӕцӕгдӕр ам архайӕм, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ сӕ къухмӕ зӕрдиагӕй исой. Уый ӕмбӕхсинаг хъуыды никӕмӕн у, стӕй хъуыддаг дӕр никӕмӕн у. Абоны фӕлтӕр бынтон кӕй нӕ уарзынц чиныг дӕр ӕмӕ журнал дӕр сӕ къухмӕ исын. Ӕмӕ йӕ ныййарӕг афтӕ фембарын кӕны, абоны дугы домӕнтӕм гӕсгӕ, дам, чиныг дӕр ӕмӕ журнал дӕр зноны бон сты. Абон сӕ баивтой гаджеттӕ, баивтой сӕ телефонтӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ фылдӕр ныййарӕгмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ын телефон куы балхӕна, уӕд ын фаг у. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раст нӕу. Уый тыххӕй ӕмӕ мах нӕхӕдӕг иуылдӕр ныййарджытӕ стӕм, зонӕм ӕй, сывӕллон йӕ телефоны цӕмӕ фӕкӕсы, уый. Фӕлӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕз зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ кӕй ис тынг бирӕ ныййарджытӕ, кӕцытӕ хорз ӕмбарынц, телефон уый ӕрмӕстдӕр дзурыны фӕрӕз у. Уый ахуырадмӕ ӕмӕ зонынадмӕ уыйбӕрц бартӕ нӕ дары, чиныг дӕр ӕм цас дары, ӕмӕ йӕм журнал дӕр цас дары. Нӕу махӕн нырма уыцы рӕстӕг, абон афтӕ зӕгъӕн фидарӕй кӕд нӕ бон куы уа, зноны бон у, нал нӕ хъӕуы, нӕ къухыл сисӕм, ӕрмӕстдӕр телефонтӕ балхӕнӕм, ӕмӕ уый фаг уыдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Макӕй бауырнӕд. Рафыссут ногдзаумӕ кӕсут, сывӕллонӕн хуыздӕр ницы уыдзӕн. Иннӕрдыгӕй та дын ныр афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ махмӕ ӕппындӕр ницы, ницӕмӕй едыстӕм, къуылымпы кӕнӕм, уӕд уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзӕн, Люда. Мӕнӕн мӕ фыццагдӕр хӕс, ӕз афтӕ нӕ нымайын ӕмӕ йӕ мӕхицӕн афтӕ не мбарын, ома мӕнӕ нӕ тираж фылдӕр уа. Нӕ, тираж уый у адӕм, тираж уый сывӕллӕттӕ сты сывӕллӕттӕ ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй йӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ сӕ къухмӕ исой. Уый тыххӕй ӕмӕ абон Ногдзауы кусы ӕцӕгдӕр дзӕбӕх фӕлтӕр, хистӕр фӕлтӕр, у Дзасохты Музафер, Будайты Милуся. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй цы ӕрмӕг бацӕттӕ кӕнынц, уый кӕсой рӕзгӕ фӕлтӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ алы дзырд дӕр дзы, алы ӕрмӕг дӕр дзы конд вӕййы сывӕллонӕн. Ӕмӕ арӕзт у уый тыххӕй, цӕмӕй йӕ сывӕллон йӕ къухмӕ куы райса журнал, уӕд ӕй ӕхсызгонӕй ӕрмӕст фӕлдахгӕ ма ракӕна, фӕлӕ ма дзы цыдӕр бакӕса, уыимӕ дзы йӕхицӕн цыдӕр арф хъуыдытӕ райса. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, у тынг актуалон ӕмӕ вазыгджын абоны царды. Журнал хорз чи зоны, Уый йӕхӕдӕг уыны, ӕрмӕст цыдӕр хъазӕн ныхӕстӕ дзы нӕй, мӕнӕ уырыссагау легкий контент кӕй хонынц, нӕ, ома ӕнцон кӕсӕн чи у, ӕрмӕст ахӕм ӕрмӕджытӕ дзы нӕй. Уым ма ис ӕгъдӕуттимӕ баст, нӕхи ӕгъдӕуттимӕ баст, нӕ цӕрӕнбынӕтты дзаумӕттимӕ, нӕ хъӕутимӕ, нӕ мыггӕгтимӕ. Уыдон иууылдӕр сты иумӕ рӕсугъд симбиозы хуызы. Ӕмӕ мӕ уый тыххӕй фӕнды мӕн, цӕмӕй йӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ сӕ къухмӕ исой ӕмӕ йӕ уыной. Ӕвӕджи нӕ фӕрӕдуйдзӕнӕн ку зӕгъон, иннетӕй уӕлдай активонӕй архайетӕ социалон фӕрӕзтӕбӕл, цӕмӕй журнал раразмӕ кӕнайтӕ. Ма ке зӕгъун ӕй гъӕуй, е уин хъӕбӕр дзӕбӕх рауадӕй. Абоны царды гӕнӕн нӕй, ӕмӕ цӕмӕй ног дугимӕ ӕмдзу ма кӕнӕм. Йӕ бынтон афтӕ нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ мӕнӕ мыхуыры фӕрӕз стӕм, мыхуыры йӕ уадзӕм, дарддӕр ма хабар нӕу. Нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй уый ӕвӕццӕгӕн растдӕр нӕ уыдзӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ абоны сывӕллон фылдӕр журнал, куы рывӕрӕм журнал ӕмӕ социалон хызӕгтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдиагдӕрӕй сывӕллон ӕвзаргӕ ракӕндзӕн социалон хызӕг, фӕлӕ йӕ хъӕугӕ та кӕны чиныгмӕ журнал. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ миддуне хъӕздыг кӕнынмӕ нӕ, цӕмӕй размӕ цӕуа, интеллектуалон хуызы хъӕздыгдӕр кӕна, уый тыххӕй йӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр хъӕуы журнал ӕмӕ чиныг. Фӕлӕ йын ахӕм бар куы уа, мӕнӕ равзар, нӕ цы взарыс уый, социалон хызӕг ӕвзарыс, журнал ӕвзарыс, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, равзардзӕн социалон хызӕг. Ӕмӕ цӕмӕй мах ӕвзара социалон хызӕгы, уый тыххӕй алы социалон хызӕгы дӕр стӕм. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй, уыимӕ фӕнды, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг архайой. Расидӕм алыхуызӕн конкурстӕ, алыхуызӕн мадзӕлттӕ скӕнӕм. Ер зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрӕджы нӕм цы мадзӕлттӕ ацыд, уым бацархайдтон 1000 сывӕллонмӕ хӕстӕг. 1000 ӕртӕ уыдысты алыхуызӕттӕ. Зӕгъӕм, кӕстӕр кары сывӕллӕттӕн уыд иухуызӕн конкурс нӕ зымӕгон Ирыстонмӕ дзы хъуамӕ къам систаиккой журналимӕ. Бирӕтӕ фарстой, ма цӕмӕ хъӕуы ахӕм конкурс, йӕ къам сисдзӕн. Йӕ къам уал сисӕд, кӕсын чи нӕ зоны, уый нӕ, ӕмӕ уал ӕй рафӕлдахӕд ӕмӕ дзы нывтӕ фенӕд. Дарддӕр та ис ӕндӕр конкурс, уый та хуыйны нӕ хурты хуртӕн. Уымӕн та йӕ мидис уый мидӕг, ӕмӕ сывӕллон ис нӕм аргъау ацы журналы ӕнӕкӕронӕй. Ме сывӕллон бакасти, йӕхӕдӕг ын кӕрон ӕрхъуыды кодта, йӕхи ныхӕстӕ йӕ радзырдта, систа видеоролик, мӕн ӕмӕ ӕрбарвыста нӕ социалон хызӕгмӕ. Мах ӕй равӕрдтам, адӕм дӕр ӕй уынынц, йӕхӕдӕг дӕр ӕй уыны, уыимӕ ма уыны, иннӕ сывӕллӕттӕ куыд дзурынц, уый, кӕрӕдзимӕ хъусынц, уый та цавӕр кӕрон ӕрхъуыды кодта, ай та цхуызӕн, ӕмӕ кӕрӕдзийы цымыдис кӕнынц уымӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ фӕлтӕртыл куы зилӕм, нӕ, уӕд фидӕны иннӕ журналтӕн дӕр, Ирӕфӕн дӕр, Дарьялӕн дӕр, Мах дугӕн дӕр кӕсджытӕ цӕттӕ кӕнӕм. Уыимӕ ма нӕм вӕййы хистӕр фӕлтӕртӕн дӕр, уый та сты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕ, кӕцытӕн дӕр нӕм вӕййы сӕрмагонд конкурстӕ, бацархайынц дзы зӕрдиагӕй. Кӕс-ма, фӕлтӕртӕ бабастам иумӕ нӕ, бынтон кӕстӕртӕй райдыдтам, астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кары фӕлтӕр. Ер уый махӕн у нӕ фыццагдӕр хӕс социалон хызӕгты, цӕмӕй фӕлтӕрты кӕрӕдзиуыл дзы бабӕттӕм. Арӕх мӕ фӕфӕрсынц ер ацы социалон хызӕгты тыххӕй, ома афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ цыдӕр рӕстӕджы фӕстӕ бынтондӕр уырдӕм ахиздзыстут ӕмӕ уӕд мыхуыр ныууадздзыстӕм. Махӕн рӕстӕгимӕ нӕ бон тох кӕнын нӕу, нӕ? Йӕ домӕнтӕ куыд уой, мах дӕр афтӕ кӕндзыстӕм. Ере куы бамбарӕм ӕмӕ нал хъӕуы куыд мыхуыры фӕрӕз, афтӕ алкӕй дӕр хъӕуы ӕрмӕстдӕр куыд электрон хуыз, уӕд ӕй раивдзыстӕм, уӕд ма йӕ кӕмӕн уадздзыстӕм. Фӕлӕ абон цалынмӕ ис, цалынмӕ йӕ фӕрсынц, цалынмӕ йӕ фыссынц, цалынмӕ йӕ ӕлхӕнынц, уӕдмӕ мӕмӕ гӕсгӕ йын ис бынат ацы царды. Фадат ис. Ис. Уӕхӕн хузи цӕун куд балдӕрдтӕн уотӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыддӕрӕй фембарӕм ӕмӕ никӕйуал хъӕуы ӕмӕ ничиуал фыссы ӕмӕ йӕ нал кӕсынц, афтӕ мах дӕр нал уадздзыстӕм. Иу хатт мӕ зӕгъын, рӕстӕгимӕ тох кӕнын никӕйы бон у. Ма ирӕзтӕй. Диана, куд зонун, темӕ косетӕ хъӕбӕр зӕрдиагӕй куд скъолати хӕццӕ, уотӕ рӕвдауӕндӕнтти хӕццӕ дӕр. Уой туххӕй дӕр нин бӕлвурддӕр радзорай. Айразмӕ кӕмӕндӕр афтӕ загътон, уарзондзинад литературӕмӕ гуырын кӕнын хъӕуы рӕвдауӕндоны. Ӕмӕ, дам, уый раст нӕу, рӕвдауӕндоны сывӕллӕттӕ, ома, кӕсын нӕ зонынц ӕмӕ уым ницы пайда куы сын ӕй ӕрсынӕй фӕнды цӕмӕй хӕс, фӕнды цӕмӕй ма хӕс. Мӕнмӕ гӕсгӕ та уый раст нӕу. Сывӕллон рӕвдауӕндонӕй хъӕуы хъомыл кӕнын. Уый тыххӕй ӕмӕ рӕвдауӕндоны куы нӕ базонынц сӕ мадӕлон ӕвзаг, уӕд ӕй скъолайы нӕ фӕахуыр кӕнынц. Уӕд скъолайы фӕдомынц лӕмӕгъ группӕтӕм нӕ бакӕнут, нӕ йӕ зонӕм, нӕ йӕ уарзӕм, нӕ нӕ хъӕуы, афтӕ фӕдзурынц. Рӕвдауӕндонӕй хъӕуы райдайын, иуырдыгӕй хъӕуы фыццаг къахдзӕф скӕнын. Мӕ хъуамӕ сывӕллон уым базона, мӕ бауарза. Мах раст нӕ куы зӕгъон, уӕд тынг зынтӕй бацыдыстӕм рӕвдауӕндӕттӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ рӕвдауӕндоны кусджытӕ дӕр-иу ахӕм едимӕ рацыдысты. Ома, махмӕ та цӕмӕн ӕрбацыдыстут, нӕ сывӕллӕттӕ кӕсын куы нӕ зонынц, уӕд хорз, махмӕ ис ахӕм ӕрмӕджытӕ, кӕсын дзы нӕ хъӕуы. Хъӕуы дзы нывгӕнын, йӕхӕдӕг ӕй ӕррӕсугъд кодта нывджын ахорӕнтӕй, ахӕм нывтӕ, раскраскӕтӕ, ис дзы кубиктӕ ралыгӕй кӕ, ис дзы хъӕзтытӕ, базонын сын ӕй кӕ. Мах сӕ баиу кодтам иууылдӕр иу журналы, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр цымыдис уа, уыимӕ рӕвдауӕндӕтты сывӕллӕттӕн дӕр. Стӕй рӕвдауӕндоны сывӕллон йӕхӕдӕг кӕсын куы нӕ зона, нӕ, уӕд йӕ хистӕртӕ йӕ разы цӕмӕн хъӕуы? Бакӕсӕд ын ӕй йӕ хистӕр, нӕ? Мӕнӕй уарзын кӕнӕд. Мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад афтӕмӕй гуырын кӕнын хъӕуы. Ӕндӕр ӕрмӕ радзур-бадзур кӕнӕм. Нӕ нӕ хъӕуы, ай нӕ хъӕуы, уый нӕ хъӕуы, афтӕ нӕ, уыцы хуызы нӕ нал хъӕуы. Уӕд бынтондӕр ис зӕгъӕн, мадӕлон ӕвзаг фесӕфт, никӕйуал хъӕуы, ӕмӕ мах дӕр ницыуал кусдзыстӕм. Абон мӕ бон у зӕгъын тынг хъӕбӕрӕй ӕмӕ хъӕддыхӕй, кӕй нын ис бастдзинад нӕ республикӕйы рӕвдауӕндӕттимӕ ӕмӕ скъолатимӕ се ппӕтимӕ дӕр. Афтӕ стӕм кӕцыдӕртӕ дзы къуылымпы кӕнӕм, мӕнӕ дард район, зӕгъӕм, Мӕздӕджы район, нӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ бастдзинад бынтон ӕнгом нӕу, бынтон ӕнгом нын нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ фыццаджыдӕр географон хуызы дард у, стӕй дзы алыхуызӕн адӕмыхӕттӕ бирӕ цӕры, ӕмӕ куыддӕр нын нӕма уай, фӕлӕ мӕнӕ архайӕм тынг, цӕмӕй уыцы район дӕр немӕ уа, архайа зӕрдиагӕй. Диссаг та уый у, мӕнӕ рафыссыны компани куы вӕййы, уӕд ӕй фысгӕ дзӕбӕх ракӕнынц, нӕ фӕлӕ конкурсты та лӕмӕгъ архайынц. Мӕ мӕнӕ цыдӕр къахдзӕфтӕ кӕнӕм, цӕмӕй иуцырдӕм дӕр сӕ саразӕм. Диана, ачи бон уин ес бабаздзийнадӕ Уӕрӕсей ма фӕсарӕнти черӕнтӕ цӕрунцӕ, уони хӕццӕ хъӕбӕр ӕхсицгонӕй журналтӕ рафинсунцӕ сӕ сувӕллӕнттӕн, цӕмӕй сӕ мадӕлон ӕвзаг зононцӕ. Ӕрӕджы нӕм иу дыууӕ мӕйыл цӕуы, афтӕмӕй нӕм ныффыста иу ӕрыгон сылгоймаг, йӕхӕдӕг у ирон чызг, смой кодта Англимӕ. Мӕн нӕм еуырдыгӕй фыста, мӕн, дам, тынг фӕнды, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ исой ногдзау. Ӕмӕ зӕнӕй электрон хуызы дӕ бон у, арвитдзыстӕм нӕ, мадам, нӕ афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мын ӕй раарвитат, уый тыххӕй мӕ мӕм кӕсдзӕн, цыма мӕм мӕнӕ мӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ ӕцӕгдӕр цыдӕр йӕ хай мӕм ӕрбацыд, уый хуызӕн. Мӕзӕн гайтма уӕ фӕнды, гайтмӕ уарзут, гайтмӕ агурут, ӕмӕ сын ӕй арвыста. Раст зӕгъгӕй сӕм цӕугӕ бирӕ кодта рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ иу куы сӕм ныхӕццӕ, уӕд мӕм къамтӕ дӕр сырвыста, йӕ сывӕллонӕй куыд кӕсы, уый дӕр мӕм ӕрбарвыста. Мӕнӕн уый ӕхсызгон у. Афтӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг, дам, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы цӕгӕлон бӕстӕмӕ куы акъахдзӕф кӕны, уӕд ӕй бамбары, ӕрмӕстдӕр райгуырӕн бӕстӕйӕн цы ади, уый. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон тынгдӕр ӕмбарынц, ӕцӕгдӕр мадӕлон ӕвзаг дӕр, дӕхи мӕнӕ кӕм райгуырдтӕ, уыцы зӕхх дӕр, мӕ алцыдӕр, мӕнӕ фӕстаг дуры дӕр зӕрдӕйӕн адджын кӕй сты, уый. Ӕмӕ нӕм арӕх фыссын райдыдтой. Арӕх нӕм дзурынц, фыссынц нӕм. Хъыгагӕн, мӕнӕ Францимӕ дӕр-иу арвыста, уым дӕр цӕры Абайты ирон чызг ӕмӕ уый дӕр тынг уарзы ногдзау дӕр, чингуытӕ дӕр ма йын раст арвыстон, аргъӕуттӕ йӕ сывӕллӕттӕн. Ныр та хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ фӕнды, уыимӕ ма цалынмӕ нӕ ферох кодтон, ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бастдзинад Донецкы нӕ иумны адӕмы хаттӕй цӕрынц, сывӕллӕттӕ дӕр дзы уыдонӕн дӕр арӕх арвитӕм журналтӕ дӕр, уыимӕ ма цыдӕр ӕххуыстӕ дӕр, арвитӕм сын раскраскӕтӕ дӕр, цы сӕрмагонд проекттӕ скӕны ногдзау, уыдонӕй сӕ цух нӕ фӕуадзӕм, мӕнӕ та нӕм ныр дӕр хъуамӕ ссӕуой уырдыгӕй, мӕ та сӕ ӕнӕмӕнг Барӕвдаудзыстӕм. Стӕй ма нӕ фӕнды, нын ис бастдзинад Туркы нӕ диаспорӕимӕ, ӕмӕ мӕ тынг фӕндид уыдонӕн дӕр куы арвитиккам, мӕ уыдон дӕр куы райсиккой. Уадзы мӕ сын ӕцӕгдӕр афтӕ уа, цыма сын мӕнӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕм цыдӕр хай фӕхӕццӕ, уадз мӕ ахӕм бастдзинад кӕна ногдзау нӕ адӕм алырдыгӕй зӕххы къорийыл, нӕхъӕн зӕххы къорийыл дӕр ахӕццӕ ахӕлиу стӕм ӕмӕ кӕмдӕриддӕр цӕры ирон адӕймаг, уым махӕн нӕ бон цы уа, уымӕй сын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Ечи фадат фӕцӕй, куд балдӕрдтӕн, уотӕ социалон фӕрӕзтӕ бӕрцӕ раст кӕд зӕгъун, уӕд, уӕддӕр уоми ӕнхус кӕнунцӕ уочи хабари медӕг. Тынг мӕ бастдзинад мах ӕрмӕстдӕр социалон хызӕгты уылты скӕнӕм. Сӕхи ныл бафыссынц нӕ сыфтыл, мӕнӕ кӕсын райдайынц. Айразмӕ ма нӕм уыд уый дӕр конкурс уыд, ӕмӕ нӕм уӕддӕр ӕрбарвыста. Мӕмӕ гӕсгӕ Италийӕ йе мыггагмӕ айрохи Касатӕй уыд ӕви Хъуысатӕй, дзӕбӕхӕй нӕ хъуыды кӕн. Уым цӕрынц Италийы, мӕ нӕм ӕрбарвыста ӕрмӕг, йӕ сывӕллон бацархайдта нӕ конкурсы. О, ӕхсызгон сты. Уыдон иууылдӕр социалон хызӕгты руаджы сты уыцы хабӕрттӕ. Диана, куд зонун, уотемӕй конкурсы хъӕбӕр арӕх скӕнетӕ, архайуй берӕ сувӕллӕнттӕ канд Иристони нӕ, фал Уӕрӕсейӕй дӕр. Еуей туххӕй дӕр нин бӕлвурддӕр радзорай, уой туххӕй ма кӕд ести зонд хъӕбӕр берӕ скӕнетӕ конкурстӕ. Уони фӕрчи ба уымӕ ӕрбацӕунцӕ нӕуӕг журналкӕсгутӕ, кӕд растӕн уӕд. Мӕн конкурстӕ тынг бирӕ скӕнӕм ӕцӕгдӕр, Люда. Уымӕй сӕ куыд фӕкӕнӕм, иу куы фӕвӕййы, уӕд иннӕ райдай. Мӕ дын ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, цӕмӕ афтӕ у, уый. Гъер нӕхи бынтон куы нал фӕндид ницы кӕнын, нӕ, уӕддӕр нӕ нӕ уадзынц нӕ кӕсджытӕ. Уый тыххӕй ма уыбыл сахуырӕнцӕ. Уӕддӕр нӕ нӕ ныууадзынц, уый тыххӕй ӕмӕ та нӕм рафыссынц. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм конкурс та нӕ уыдзӕн, ӕмӕ мӕнӕ ахӕм конкурс та нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ цӕуыннӕ? Ӕгайтма сӕ фӕнды. Уый тыххӕй ӕмӕ цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ ӕмӕ конкурстӕ конд вӕййы ногдзау, уыдон иууылдӕр баст сты мадӕлон ӕвзагимӕ. Мӕнӕ дын гыццыл раздӕр цы конкурсы кой кодтон, Люда, кӕс-ма, уым цы стыр ахадындзинад и, уымӕ. Сывӕллонӕй хъуамӕ кӕсгӕ бакӕна. Ха, чидӕр нӕ бакӕсӕд, кӕсын чи нӕма зоны, уымӕн нӕ. Уый фӕстӕ хъуамӕ ӕмбаргӕ бакӕна. Уый фӕстӕ хъуамӕ радзура йӕхи ныхӕстӕй. Ам мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад гуырын кӕнынмӕ цал къахдзӕфы ис, нӕ, йодон иууылдӕр, йодон иууылдӕр мах ӕрлӕууӕм. Уыимӕ ма сывӕллон ахуыр кӕны, чидӕр ӕй кӕй фендзӕн, нӕ, ӕмӕ архайы йӕхиуыл. Сӕ интонацитӕ дӕр баивынц, сӕ ныхасыхъӕд дӕр аивы иу хаттӕй иннӕ хатмӕ. Мӕнӕ фӕстаг хатт нӕм куы уыд конкурс, уӕд кӕйдӕр ныййарӕг афтӕ загъта: «Ӕз уӕ тынг бузныг дӕн, уый тыххӕй мӕ мӕ сывӕллон, дам, социалон хызӕгты уӕ федта, нӕ, ӕмӕ цӕмӕй бацархайай ацы конкурсы, уый тыххӕй 2 азы мадӕлон ӕвзаг ахуыр кодта. Люда, кӕс-ма, Ерой стыр хабар нӕу, уый стыр хабар у цӕгдӕр. Ӕмӕ кӕд ацы конкурстӕ конкурстӕн сӕ кӕцыдӕр хай, мӕнӕ кӕронбӕттӕн хай уа, мадӕлон ӕвзаг кӕй ахуыр кӕнсуй, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ мах сӕ хъуамӕ кӕнӕм алкӕддӕр ӕмӕ сын кӕрон ма уа. Журнали концепци ивд ӕрцудӕй, цӕхӕнӕуӕгдзийнӕдтӕ ес, уонӕбӕл радзубанди кӕнӕн, Диана. Ердын афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ журналы концепци ивд ӕрцыди, уый тыххӕй ӕмӕ дзы раздӕр цы уыди, уый нӕ бӕззыди, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый растдӕр нӕ уыдзӕн, стӕй афтӕ дӕр нӕу. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъин, мах ма бафтыдтам, мӕнӕ куы райдыдтон кусын, уӕд ма йыл бафтыдтам, йӕ хорздзинӕдтыл ма йын ноджыдӕр хорздзинӕдтӕ бафтыдтам. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ раст уыдзӕни. Уый тыххӕй ма ӕцӕгдӕр раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй абоны царды нӕй цӕуӕн, цыдӕр ивддзинӕдтӕ куы нӕ хӕссай, уӕд. Нӕ, Люда, гъер мах ацы дзаумӕттӕ, чи зоны, афӕдз фӕстӕ нал скӕндзыстӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ сӕ рӕстӕг фӕуыдзӕн, науӕд та нӕ ӕндӕр хуызӕттӕ хъӕудзӕн. Йер мыхуыры фӕрӕз дӕр афтӕ у. Нӕй йын уыцы иу хуызӕн уӕвӕн. Бирӕ-бирӕ азты. Цӕугӕ та ныл 86 азы кӕны. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр раст нӕ уаид, 66 азы размӕ куыд цыд, нӕ, абон дӕр ахӕм хуызы куы уадзиккам, уӕд, кӕнӕ 20 азы размӕ куыд цыд, афтӕмӕй. Литературӕ дӕр ивгӕ кӕны, нӕ, уый дӕр мӕнӕ цӕргӕ чи кӕны, ахӕм фӕрӕз у. Уыимӕ мыхуыры фӕрӕз дӕр хъуамӕ кӕна ивгӕ, хъуамӕ дзы ног цыдӕр ивддзинӕдтӕ бахӕссӕм. Йе зӕгъӕм, ног журналы фӕзынд QR-кодтӕ, кӕцытӕ дӕ телефонӕй бацыдтӕ ӕмӕ ма ӕрмӕг уынгӕ дӕр кӕныс видеохуызы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр тынг хорз у. Уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллон, куыд ӕй загътам, афтӕмӕй у фылдӕр гаджетты рдӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ кӕсынырдӕм, кӕсынырдӕм нӕ, фӕлӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй. Йе журнал тыххӕй куы дзурӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цы хуызӕн сси, уый ӕз ма дзурон хъуамӕ, фӕлӕ йӕ чи кӕсы, уыдон ын аргъ скӕной ӕмӕ уыдонӕй радзурой. Фӕлӕ мах фӕндыд, цӕмӕй йӕ гыццыл баивӕм. Уыимӕ, зӕгъӕм, аивта йӕ формат нӕ, журнал сси уӕрӕхдӕр, раздӕр гыццыл къаддӕр уыд йӕ формат. Абон журналӕн кусынц алыхуызӕн нывгӕнджытӕ. Нӕ аивадон редактор у Дзиуаты Земфира, фӕлӕ ма уыимӕ кусынц ахӕм нывгӕнджытӕ, куыд Айларты Владимир, Абайты Аркади, Мамсыраты Хасан. Уыдон дӕр сты махӕн нӕ нывгӕнджытӕ. Мӕнӕ ацы журналӕн йӕ ӕддаг фарс сфӕлгонц кодта Челӕхсаты Магрез. Фӕнды мӕ зынгонд сты. О, йӕ раззаг нывгӕнӕг. Раззаг журнал та уыд Джыккайты Муратӕн йӕ иллюстрацитӕ. Мах фӕнды, цӕмӕй алыхуызӕн кары нывгӕнджытӕ архайой. Уыдон дӕр алыхуызӕн сты. Ӕз-иу раздӕр куы ркастон, нывтӕ алыхуызӕн сты, цӕмӕ уый тыххӕй мӕ сӕ алыхуызӕн нывгӕнджытӕ нывгӕнынц. Ӕмӕ сӕ абон сывӕллӕттӕ дӕр зонынц, нӕ нывгӕнджытӕ чи сты, уый. Йӕ форматӕй уӕлдай ма цы баивта, махӕн Ӕз тӕккӕ фиццагидӕр зӕгъдзӕн, ӕз цӕбӕлмӕ цӕстӕ ӕрдийӕй дигоронау дӕр си ес, куд иронау, уотӕ дигоронау дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн уӕлдай нӕу дыгурон, ирон, кӕсӕгӕй уӕд ӕндӕр ӕрмӕг кӕсӕг уӕд дыгуронау, ахӕм сывӕллӕттӕ уӕд, цӕмӕдӕр гӕсгӕ, хъыгагӕн, уый дӕр нӕ рафыссыны рӕстӕг куы ӕрлӕууы, уӕдӕй Дыгуры районтӕ, Дыгуры ӕмӕ Ирӕфы районтӕ ӕвзӕр рафыссынц. Ӕмӕ ӕз не мбӕрстон фыццаг сӕм афтӕ у, уый, ӕмӕ, дам, дзы фаг нӕй дыгуронау ӕрмӕджытӕ. Мӕ табуафси, ӕрвитӕд нӕм ӕрмӕг, махӕй зӕрдиагӕй исдзыстӕм ӕмӕ йӕ мыхуыр кӕндзыстӕм. Ам ма зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ер мӕнӕ дыгуроныл кӕд дзурӕм, уӕд, ома фылдӕр, дам, дзы дыгурон, дыгуронау мыхуыр кӕнут. Кӕнӕм дзы мыхуыр дыгурон ӕмӕ мӕ гӕсгӕ фаг у, кӕй фӕнда бакӕсын, уый дзы ссардзӕн йӕхицӕн ӕрмӕг. Ӕмӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ногдзау цӕуы Хуссар Ирыстонмӕ дӕр. Хуссар Ирыстон дӕр ӕй рафыссынц. Ӕмӕ ма кӕд мах ам цӕгатаг адӕм дыгуронау ӕмбарӕм ӕмӕ кӕсӕм, уӕд ӕй кӕд уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ ӕвзӕрдӕр ӕмбарынц. Ӕмӕ уый дӕр ӕмӕ вазыгджын у уый, ӕмӕ йӕ иронау чи кӕсы, уыдон фылдӕр кӕй сты, уый. Фӕлӕ уыимӕ дыгурон ӕрмӕджытӕ дӕр дзы и, ӕмӕ кӕй фӕнда, уый дзы йӕхицӕн ссардзӕн цымыдисаг ӕрмӕг. Диана, ӕригон авторти хӕццӕ куд косетӕ, куд архайетӕ? Ир мӕнӕ нӕ конкурстӕм куы рахизӕм ӕмӕ конкурсы тыххӕй ма дын куы зӕгъон, уӕд ма сӕ цӕмӕ кӕнӕм, цӕмӕй нӕм ног автортӕ фӕзына. Литературон конкурсӕн йӕ хорздзинад уый мидӕг и нӕ, ӕмӕ дзы райгуыры цыдӕр ног стъалытӕ, ӕрыгон стъалытӕ, ног нӕмттӕ. Мах тынг фӕнды, цӕмӕй гуырын кӕнӕм ног нӕмттӕ, мах тынг фӕнды, цӕмӕй нӕм фӕзына ног автортӕ, уый тыххӕй ӕмӕ ног фӕлтӕр куы нӕ схъомыл уа, уӕд цы уыди, уый уыди, дарддӕр та хъуыды кӕнын хъӕуы, цы уыдзӕн, ууыл. Ӕмӕ гъер цы уыдзӕн, уый абони махӕн нӕхи къухы. Фыццаджыдӕр мах нӕ цӕстӕнгас дарӕм ӕрыгон автортӕм. Ӕмӕ йӕ журнал куы байгом кӕнай, уӕд дзы ӕрмӕджытӕ, зӕгъӕм, аргъӕуттӕ, радзырдтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, эссетӕ, уыдон иууылдӕр сты ӕрыгон авторты сфӕлдыстад, кӕцытӕ мыхуыр кӕнӕм. Ӕз ногдзау кусын 3 азы, ӕмӕ 3 азмӕ ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ немӕ рӕзынц. Фыццаг, о, фыццаг къахдзӕфтӕ нӕм скодтой ногдзауы. Ер дарддӕр цӕуынц, чидӕр дзы скъола каст фӕци, ер афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ мах автортӕ бацӕттӕ кодтам мах дугӕн, бацӕттӕ кодтам Ирӕфӕн. Ис ахӕм диссаджы дзӕбӕх чызг, хъуамӕ мын журнал Ирӕф бузныг зӕгъой, куы сӕм бахиза, уӕд нырма иуӕндӕсӕм къласы ахуыр кӕны, дӕсӕм къласы Елойты Диана. Дигарайы, о, о, Ерой махӕй куы ахиза, йӕ ногдзау кар куы фӕуа, уӕд кӕдӕм ацӕудзӕн Людӕ? Ацӕудзӕн журнал Ирӕфмӕ, нӕ? Ис нӕм заманай сывӕллӕттӕ. Ӕртӕккӕ сӕ куы нымайон ногӕй, уӕд дзы кӕйдӕр ферох кӕндзынӕн, фӕлӕ ис нӕм. Уыдон ацӕудзысты, сӕ кары куы бацӕуой, махӕй куы ахизой, нӕ скъола каст куы фӕуой, уӕд кӕдӕм ацӕудзысты? Уыдон ацӕудзысты мах дугмӕ. О, журнал Мах дугмӕ, раст. Дарддӕр. Кӕнӕ ис нӕм ахӕм автортӕ, иронау ирӕттӕ не сты уырыссагау, уыдон ацӕудзысты Дарьялмӕ. Ома сын мах цӕттӕ кӕнӕм фӕлтӕртӕ. Абон ногдзау у ацы къӕпхӕн, нӕ сывӕллон дзы архайы. Дарддӕр та нӕ хистӕр журналтӕм. Йе хъӕбӕр хуарз хабар ӕй, Диана. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Диана, чи уавӕрти косетӕ ачи бон ӕвӕджи ӕнӕкъулумпидзийнӕдтӕй нӕ фӕууй, уой туххӕй ма нин бӕлвурддӕр радзорӕ. Абон уавӕртӕ ӕвзӕр не сты. Уавӕртӕ ӕвзӕр не сты, зӕгъон ӕмӕ мӕнӕ цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ нӕм и, мӕ бон афтӕ зӕгъын дӕр нӕу, ам нӕ зӕгъгӕ нӕй бузныг нӕ мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитетӕн, кӕцытӕ нӕм сӕ цӕст дарынц, ӕххуыс нын кӕнынц, алыхуызӕн фӕрӕзтӕ дӕр агурынц, цӕмӕй абоны царды мыхуыры фӕрӕзтӕ размӕ цӕуой ӕмӕ уӕндонӕй къахдзӕфтӕ кӕнӕм. Нӕ уавӕртӕ ӕвзӕр не сты. Мыхуыры фӕрӕзтӕн ӕрмӕстдӕр иу къуылымпыдзинади Людӕ хъуамӕ цӕуа кӕсгӕ сӕ чи кӕнмӕ, сӕ уарзгӕ чи кӕной. Ӕндӕр махӕн нӕхицӕй цы аразгӕ у, уый мӕнмӕ гӕсгӕ кӕнӕм. Ана бафӕрсгӕ мин нӕййес, уӕ пълантӕбӕл федӕнмӕ чи нисантӕ ес, уонӕбӕл, Диана? Махмӕ ис пълӕнттӕ, фӕлӕ пъланӕн йӕ хабар афтӕ у, рагацауӕй куы радзурай, уӕд дзы ницы рауайдзӕни, ӕмӕ уал, ӕвӕццӕгӕн сӕ ӕз нӕ дзурдзынӕн. Ис нӕм нӕ пълӕнттӕ скӕнын проект, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм проект, кӕцы уыдзӕн цымыдисаг скъоладзаутӕн, уый тыххӕй мӕ фылдӕр баст у скъолаимӕ мӕ скъоладзаутимӕ. Фӕлӕ мӕмӕ цӕмӕндӕр гӕсгӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ цымыдисаг уыдзӕн ахуыргӕнджытӕн дӕр ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ мах цы форматы нӕ фӕнды скӕнын, афтӕ нын кӕд рауайа, уӕд цымыдисаг уыдзӕн. Ахӕм проект мӕн хъуыд, мӕхӕдӕг скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд тынг мӕ хъуыд. Мӕ фӕндыд мӕ, цӕмӕй афтӕ уа ахӕм проекттӕ конд. Фӕлӕ хъыгагӕн уӕддӕр нӕ уыд, ныр дӕр нӕй. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут, чи нӕм кӕсы, уыдон, мӕнмӕ гӕсгӕ, цымыдисагӕй ӕмбӕлдзыстут. Диана, ӕнӕ ногдзауӕй федаугӕ дӕр нӕ кӕнис, мӕнмӕ гӕсгӕ, ногдзау дӕ царди медӕг чи бунат ахӕссуй? Раст дын ӕй куы зӕгъон, Людӕ, уӕд ногдзау мӕнӕн мӕ куыст нӕу. Ногдзау мӕнӕн у мӕ дыккаг хӕдзар. Мӕ редакцийы кусджытӕ та сты мӕнӕн мӕ бинонты хуызӕн. Ӕз ногдзаумӕ мӕнӕ куыд куысты уатмӕ, ахӕм цӕстӕй никуы кастӕн ӕмӕ нӕ кӕсын. Ӕз ногдзаумӕ кӕсын мӕнӕ мӕхи хӕдзармӕ цыма ӕрбацӕуын, уый хуызӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йе алчидӕр йӕ куыст афтӕ куы уарза ӕмӕ ахӕм бынаты куы вӕра, ӕмӕ йӕм ахӕм цӕстӕй куы кӕса, уӕд ӕй адӕм дӕр ӕмбардзысты. Ӕз та уыимӕ кусын сывӕллӕттимӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ, ӕмӕ йӕм ӕрмӕст ӕз ахӕм цӕстӕй нӕ кӕсын, фӕлӕ йӕм уыдон дӕр ахӕм цӕстӕй кӕсынц. Куы рбацӕуынц нӕм мидӕмӕ, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ, дам, цыма нӕхимӕ ӕрбацыдыстӕм. Мӕнӕн уый у алкӕмӕй вазыгджындӕр. Мӕ царды та ахсы тынг стыр бынат. Диана, уӕ фӕндтӕ уӕ къохи бафтуйӕнтӕ, ӕз дин арфӕ кӕнун ачи бон рӕстӕг ке иссердтай ӕма нӕ хӕццӕ ке фембалдтӕ, нӕ нӕ фембалдмӕ. Стыр бузныг, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн зӕрдиагӕй.